Very good, very nice. Very good, very nice. Kuidas seda nii hästi oskad teha? Very good, very nice. Tere! Täitsa harjumatu isegi. Teised mikrid käes. Tee uuesti seda. Raudselt Maarja juba tegi mingisuguse editust. Aga tere tulemast tagasi AZ & Chill kanalile. Pole ammu näinud. Tere. Pole ammu teiega rääkinud, aga siin me oleme. Ei ole midagi teha. Kas me selle videoga üle mingi 2 kuud juba hiljaks jäänud? Jaa, me oleme kõigega hiljaks jäänud. Te olete meid kaua ootanud. Nüüd me oleme jällegi natuke positsioone switchinud. Meil oli laud seal, nüüd me teeme selle siia. Vaikselt tegelikult stuudio hakkab valmis saama nagu päriselt. Aasta aega olnud juba, aga vaikselt hakkab valmis saama. Mis aastal sa presidendiks pidid 2036. 2036. Kas see siis... Ma arvan, et kui sina saad presidendiks, siis juhtub see, et see portree läheb. Sa nõuad niimoodi, et see oleks igas riigiasutuses, igas koolis, klassi seinal. Täpselt nii. See oli kellegi Anu pool, ma mäletan, mis ta täpne Anu poolt oli tehtud väga ilus joonistus. Muidugi ma võib-olla veider oleks kuskil endale. Panen endale siia kuskile seina peale. Tulen uksest sisse. Türa, see on ikka ilus mees raisk. See oleks päris aus tegelikult. See on ikka cringe veits, no ei ole midagi teha. Ma ei tea, annan kellel momsile ära äkki. Anna ja. On jälle need vanad toolid tagasi. Ütleme nii, et jällegi natuke on siuke. Ja, aga samas on, vaata, sa igatsen seda. Igatsesin küll. Veits old school. Igatsesin küll. Ei ole midagi teha, ma räägin. Aga me oleme tagasi. Nagu ikka Redditi video, me oleme 2 kuud materjali me ei ole vaatanud ja nüüd me oleme tagasi. Aga enne, kui me videoga edasi läheme, siis on täna sponsorid videona. Sõbrad, tänase video sponsor on Infinity Roses. Nagu te teate, siis naistepäev on tulemas. Mis me naistele ikka kingime? Lilli. Ilusaid, kauneid lilli. Aga Infinity Rosesil ei ole ainult ilusad lilled. Siuksed asjad on neil sinna. Veel mitu erinevat kuuli asja, mis sa saad siis oma naisele naistepäevaks kinkida. Nii et kasuta koodi SEVA, saad 30% alla ja iga ostu pealt läheb 10% siis Punasele Ristile Ukraina elanike toetuseks. Minge siis külastage infinityroses.eu ja küllatage oma naisi väga ilusa kingiga. Nii, aga vaatame siis, mis te olete meile Redditisse siia postitanud. Meid on 2,2 tuhat inimest. Kui sa ole veel Redditiga liitun, siis palun tee seda. Ega seal muud vist ei olegi enam öelda. Mul on vist, vaata, kui ma varasemalt ütlesime, et me vältisime neid Redditi teadete peale klikkimise, siis mind on vist Reddit täielikult ära unustanud. Isegi 100 mul enam teateid. Päris näesti, ma ei tea miks isegi. Äkki on vähe postitud, ma ei tea. Võt, ma ei tea, saab kohe näha. Vaatame. 16 minutit tagasi näiteks 1. No võt, hakkab pihta sinna. Hakkame siis vaatama. SEVA stuudio enne. Täiesti tühi maa siin. 2 mähkarit meie just alutame. Ja SEVA stuudio pärast seda, kui osad vennad tonavad 20 € ja saavad stuudio aadressid. See on hea, kui sa viimaste podcast episoodi vaatasid. Siis ma nagu ütlesin ära vaat selle ja siis me nagu rääkisime sellest, aga pärast ma hakkasin mõtlema, et aga vaata, nüüd ongi see, et neid inimesi äkki ei tule nii palju, kui seal pildi peal. 30 000 inimest laamisid stuudios. Aga Andrei, mul on täna siuke tunne, et ma ise reetsin kogemata stuudio aadressi. Oi, kuidas? Tead, kuidas või? No? Tarmoga sõitsime autoga siia ukse ette. Ma olin selle väljas ja rääkisime, et me ootasime teid. 2 tüdrukut tulid. Siin on, sa tead, siin on nagu siuke, siin on veel kohti, kus saab käia, siin erinevaid ruume. 2 tüdrukut tulid sealt välja. Tüdrukut vaatasid noodi. Peimisid ühesõnaga. Ja siis läksid istusid autosse, neil oli see, saad aru, roller auto, vaata. Nad panid selle auto käima. Siis selle auto esiots hakkas eest ära kukkuma. Mõlemad olid autos naerukrampides, kui ma nagu sõitsin must mööda, mõlemad niimoodi naerisid. Super. Tegid super. Vähemalt teavad, kus me oleme. Aga ei, tegelikult jah, meil on ju nüüd Patreon on ka meil podcasti jaoks. Kui seda 20 € donada, siis palun väga. Iga 10, 20, 30 episood me siis kutsume rahva kokku, teeme laivis või teile teeme siis laivis, kes siia koha peal tulevad. Nii et palun väga, jätame kõik lingid descriptionisse, Maarja jätab teile siia ekraani peale ka ja Ülemiste gym enne, täiesti tühi jälle. Ülemiste gym siis, kui Seva ja Rops käima hakkasid seal. Andrei, sellega gym'is käimisega, vaata viimane kord podcastis rääkisime ka, et vaata, et need on need vennad juba, vaata, keda sa näed. Ei, sa tunned juba. Ja kas sa saad aru, et ma mõtlesin, ma mainin need 2 venda ära, vaata, kellega me alati oleme mingi siukse mingi. Keda sa mõtled? Vaata, üks vend, kellel on jalaluu kätke ja teine vend tema kõrval on ülilühike vend, aga räme piist ja teeb räägilt lõuatõmbeid. Need 2 venda, nii et tervitused teile. See on nii haige, et me videos nagu oleme, jõu mehed, ja siis päris elus on mingi. Kurat, ma ei julge väga rääkida või nagu. Aga ongi, me sõbrad, me käime Ülemiste gym'is, nii et kui... Mul tunne, et see on mingi gym'i promo hetkel siin, et nagu gym'i, ärge tulge.
me piipime ära või? Yeah. Peab olema paid content, mida me ei räägi inimestest. Räägime need Jimmiga läbi, et kuule, et äkki see ei ole okei. Ühesõnaga, tulge tehke trenni ka meiega. Me oleme ikka hea elu peal nüüd, me oleme ikka selle järje peale saanud. See on väga me oleme lõpetanud ühe siukse väga ennast nagu nii-öelda siis, kuidas siis seda kutsutakse? Lollid kombed, ütleme niimoodi või? Me ei hävita ennast. Just täpselt hävitamine oli sõna. Me ei hävita ennast, me nüüd tervendame ennast hoopis. Me saame tugevamaks. See on aus, no. Andreil jälle isiklik turvamees. Ahah, Kaupo Karelson on siis mu... nüüd sa jätsid Tarmo nagu maha. Tarmo ei saanud kahjuks tulla too päev, siis ma mõtlesin, et pohhu, et Kaupo tuleb turvamees. Tarmo võtab kohe Tanel Padari sealt kõrvalt või Evelini näiteks. Tanel võttis Tarmo üle või? Mardile ka siis vaja. Mardile oleks ka vaja, no ma tulen ise siis. Aga sõbrad, jaa, siis siin on nii palju aega mööda läinud, et nüüd ma sattusin kuidagi telekasse, nii et kui sa ei ole veel, ma näen su häält. Kusjuures pidi väga hästi minema, oli kas 3. või 4. kohal nagu rankingus. Ma tegelikult teeks küsimus, et kas sul nagu öeldi, et Andrei, et kui sa nagu tuled saatesse, et kas nagu selles mõttes, et sa promod ka meid ikka oli mingi see paid content ei tegelikult ma lihtsalt tahan, et inimesed vaataksid seda, see on tõesti nagu äge saade ja tegelikult vaata, tähendis case'in on, vaata, me istume siin kõik, on ju. Ja mul terve saade tegelikult oli see, kus suht kõrgel istun, vaata. Saad aru, mu tool oli perses. See oli ulatanud jalg maha. Eks nagu, algus oli okei, mõtlesin, et kurat, et kas saab nagu äkki natukene allapoole, et muidu mul oli okei, on ju. Mõtlesin, kas saab nagu veel natuke allapoole saab, on ju. Mingid tüübid tulid, proovisid, saad aru, alla ei lähe, aga üles läheb, ainult üles. Ja siis iga kord, kui sa vajutasid, läks ainult üles, vaata, enam alla ei läinud. Lõpuks siputasid seal niimoodi. Ja siis ma olin mingi, jalad käisid mul seal. Nii et see kõik, kes on mingi, et Andrei Maru kõrgele tooli kerind endale, siis jah, see tõesti on nii. Aga see oli sina nagu, ei teinud seda? Mina ei teinud seda, see oli kogemata reaalselt. Keegi kaameramehel ka aega võitis. Ja Sevakil juba on meestel raske, kes võidab jooksu, tundub, et Välting ja Sevakil juba on meestel raske, kes võidab jooksu. Ei, aga Eerik, ta jookseb kaamera käes. Sama kiiresti kui meie. Ja küll kees kaamera. Ta alustas selle pealt, aga ta vist kuidagi mingi mähis oli seal, ta kukkus selle pealt ja siis ta pani mingi edasi sealt, aga päris kiiresti jooksis tegelikult. Ta hüppas selle pealt maha siis. Ja ta hüppas maha ja siis ta pani edasi, vaata. Meil on nagu inimesed, kes on hingega asjas sees. Nad filmivad ja nad jooksevad sama kiiresti kui meie nagu lihtsalt üritame joosta. Aga ma arvan, tal oli ikka päris suht sama auku see aeg. Võis olla vabalt. Head sõbrapäeva. Mina, kõik teised sõbrapäeva. See on sinu elu praegu. Jaa, see on Andrei iga nädala siis nagu sa näed, Paia ja Brigitte ja kes seal veel, mul on siis mina üksinda ja siis niimoodi ongi. Ärge muretsege, te ei ole üksi. Saadet üksi minu kanalil need live streami. Ja sa oled niimoodi, vaata siin selle. Robin Mähkimas, super, aitäh sulle. Mis siin juhtus siis? Sorry sõbrad, ma pean siia peale rääkima, sellepärast, et siit tuleb väga kiirelt muidu copyright. Lihtsalt helistab 1900, 7003. Ma eeldan, et sa ei rääkinud ikkagi seda. Ei rääkinud vist. Mida sa teed? Ootame seda Robin rääkima hakkagi. Mida sa teed? Ma arvasin, ma panin mute peale. Mida sa teed siin? Ja sa... 34 sekki on läinud ja sa ei ole ühtegi sõna põhimõtteliselt öelda. Oota, mulle kohe kirjutatakse, kuule Bardakkan. Sa ei ole mute peal. Ja... Mäkker lihtsalt naudib. Nii. 5 minut aega mööda neid. Ma pean see peale rääkima, sõbrad. Ma pean see peale rääkima. Ma ei saa seda väga välja. Sa mutisid ise ennast ära vist. Selle asemel, et mutida nagu siis see asi. Ei no selles mõttes, et kas nägi, kas ma vaibisin selle mõni mingi? Ma olen päris rahul enda eluga praegu, päris ausalt kõik. Hea, mina uugendasin live streami, sa oled seal, vaata. Ma arvasin, et kõik kuulavad mind praegu enne, kõik on safe, vaatavad täit videot. No, sellega teeks päris hästi. Same font, different size. Times New Roman 12. Times New Roman 10.
kas sa saad aru nagu, niigi tehti, vaata veerandfinaalis meist oli see mingid meemid tekkisid, onju. Ja siis, kui ma poolfinaali jõudsin, ma mingi vaatan Franza ja siis ma mingi jumal tänatud, et ma valget särki ei pannud, siis ma oleks jällegi täpselt samasugused olnud. Tal on ka mustad püksid ja tal olid ka mingid saapad ja mingid asjad jalas, ketsid minu arust. Ta nagu reaalselt lihtsalt vaatan, et oleks jälle valge särgi pannud või tema oleks musta särgi pannud. Täiesti jälle copy-paste. Sa oleks pidanud Franziga enne läbi rääkima ka, et kuule jõud. Sa ütled, et mina panen selles, aga ta vaatab. See nõus, aga seda me ei teinud reaalselt, sõbrad. RIP. AZ upload schedule. Esmaspäev ei, teisipäev ei, kolmapäev ei, neljapäev ei, reede ei, laupäev ei, pühapäev jah, postita video. Ja ma ei jälgi seda või? Praegu on tõesti nii olnud, jah. Ütleme nii, et ootasin uut poissmeeste peo osa, aga tuli hoopis video, et kandideeri nende reality show'sse. No nüüd, kui sa seda videot vaatad, siis on juba reality show'sse kandideerimine läbi. Kahjus küll. Oi. Võib-olla sa magasid just maha oma eluvõimaluse. Kas me teeme äkki mingi secret lingi need, kes täna veel videot vaatavad, kes otsustavad, et võivad ikka kandideerida? Tea, raisk. Me peame Tarmiksoniga läbi rääkima. Asjuga peame ka läbi rääkima. See oleks päris austega. Üritame ikka teie jaoks ikka neid parimaid asju. Sest et Andrei, ometigi on juhtunud see, et meil on tõesti valikut on natukene vähe. Ei tea, kas klubis valikud on parimad? Kes ei proovi siis eales seda karikat. Natuke vähe, jah. Natuke üle 2500 inimese on kandideerinud. See on vähe, raisk. Minutiga vaatad läbi ja kas kujutad ette, palju meil tööd tuleb praegu? Rets. See ei ole lihtsalt okei. Eks nagu kujuta ette, sa pead nagu 2500 inimest läbi klikkama, kõik need pildid läbi vaatama, ja siis on vahepeal see, vaata, et sa kindlasti tuleb seda ette, et sa klikkad kellegi läbi ja siis on mingi, oot, paned kinni ära ja siis on nagu, vaatame uuesti. Eks paned põhimõtteliselt lisa veel korda 2 nagu sellele otsa. Eks sa pead 5000 klikki tegema lihtsalt kellegi pilti avada. Aga mis on tore, Andrei, on see, vaat ühes podcastis rääkisime sellest, siis sa ütlesid ka, et kuule, et üks hea nõuanne teile kõigile on see, et pange endast nagu head pildid. Nii, ja siis hakkas tulema häid selliseid, nagu mingid portreekaid, vaata, mitte mingid liblika mingisuguse filtriga mingisugune pilt. Snapchati see mingi sita konniga ka veel. No, oli ka siuke pilt ühel tüdrukul, kus tal nops oli suus, et see nagu, sellega nagu ei ole nagu väga midagi peale hakata. Kuigi me teame, milleks ta nagu võimeline võib olla. Seal oli ikka päris huvitavaid pilte ka. Olid. Aga eks meil nüüd nagu, me peame nüüd ikkagist valikut peame ka hakkama tegema. Jah, täpselt. Nii et meil läheb põnevaks. Kui oled vanematega spaas ja ema käsib pildi jaoks poseerid. Ja siis on poissmeeste peo Juhan. Speedodega. Täpselt nii ongi. Aga vahe on selles, et kui meie seda tegime, me olime 10. Kas sa saad aru, et see mees on 34. Vaata see, kui ema tegi sus pilti, kui sa olid palmi jällene. Sa saad aru, kui enam-vähem on sama, aga sa olid seal kõvasti rohkem gangsteri kui sa olid mingi 11 võib-olla, siis räme gangster. No mitte nii gangster vist. Nii gangster ei saa olla, Andrei. Issand, palju videosi. Kus see mingi aeg rääkis Mario, et oli 200 videot täis, aga see oli nagu mingisugune nagu põhikanali. Wow. Harlem Shake või? Sa oled näinud seda või? Sa ei teinud seda või? See oli räme hea meem veel. Sellest sa... Mina on see. Harlem Shake oli aus oma Tartu poistega. Nagu siiamaani iga aasta olümpiat teeme. See olümpiat tuleb siuke tore üritus. No ikka on. Ei ole midagi teha, see on legendaarne juba. See on ikka täpselt siuke üritus, sa vaatad 23 aastat hiljem. Kurat, olid ikka ajad poistega. Ei, aga see peab toimuma ka veel 20 aastat hiljem ka. See nõus. Mõtle, kui mõtled aega tagasi, mõtle. Aastal 2019 panime niimoodi olime mingisugune 23 aastased. Tervitused kelpa rahvale siis. Robin kirjeldamas Dominikaani prostituute. Eesti keele laialdane sõnade valik. Paks, tüse, friske, volüümikas, täidlane, korpulentne, ümmargune, vormikas luht. MST Mission toimub Robini sõnastik. Korpulentne. 5 Andreid. Natuke suurem. Ja ma ei öelnud kordagi paks. Ma ei ole ise kõige paremas vormis. Sa oled ise ka paks praegu. Ei ole kõige paremas vormis. Sa oled korpulentne. Mitte korpulentne. Sa oled 3 Andreid või? 2. Et 5 Andreid oli selles mõttes nagu väga hea näide. Korpulentne nagu väga viisakas ja natuke suurem on ka tegelikult siuke nagu suhteliselt viisakas. Aga paks nagu ma ei kordagi öelnud selles mõttes. Mis siin toimub Robini sõnast? Reaalselt, please, äkki keegi sõnast nagu reaalselt nagu kas meie podcasti või lihtsalt puutnud meie videote pealt sellest sõna, nagu eraldi sõnastik, kus nagu sa seletad mingi mähkar või mingi huugama või mingi... Aga mis sa arvad, mis on meie nagu number 1 sõna, mis oleks seal kohe esimesel kohal?
praegu meil on jälle mingid uued tekkinud. Ei ole midagi teha ja see on päris mis sa teed, noh? Nasty Bruff on ikkagi... Nasty Bruff ei ole veel kadunud. Ei ole kadunud. Praegu on ikka Nasty Bruff, noh. On küll, jah. Seletad inimestele ära, et mis asi on. See on nii mida sa teed siin praegu. See on päris see on päris mis sa teed siin praegu. See on nagu tegelikult väljend. See on aus tegelikult. See on väga hea väljend, aga see nagu käib igale poole. Et kui sa midagi reaalselt teed valesti, siis ütled seda. Aga see on vahepeal, sa kasutad seda nagu suht suvalt, siis ma olen, mida ma tegin? Kui keegi midagi teeb halvasti, siis olge, et see on ikka päris mis sa teed praegu. Poisid peol ega väga midagi rohkem kosta pole. Ja siis oligi. See oli hea nali. Jah, otsustatud. Nii äge pidu! Jää fucking vait. Sa aru, mis ma räägin või? Mul on suva ju. Saama ka nüüd. Kus mees või naine siis pidi ikkagi läbi vaatama videod ja väiksed fraasid välja noppima või? Yeah, fucking fight. See oli päris, see on legendaarne tegelikult. Yeah. Ja endiselt võib seda kasutada. Yeah. Võib tõesti. Pole midagi teha, no. Poistmeeste pidu in a nutshell. Evolution. Poistmeeste pidu. Et näid teed kuskil toppama selle. Kas sa saad aru, et kui ütlesime, need on nagu 2 ahvi pärdikat, mäletad? Kalvid tahab vanglast välja saada. Ta sai minu arust kuskil öeldi, et toetati seda. Kas enam nagu perfektsemat taimingut saab mehel olla, et ta täpselt just nagu enne seda, kui me oma selle castingu kinni paneme, vana saab välja lihtsalt. Ta arvab, et ta saab saatesse. Ega ta ei saa. Tal on ikkagi bänd peal. Ei ole midagi teha. Ei ole tõesti, Andrei, mitte midagi. Ükskõik, mis me ka ei teeks. No ei saa midagi teha. Hea plaadi meile. Laura, ära kiuta! Tundmast igal ööl. Sul on peas või? Ma eal ei väsi. Laura, kui ma laulan mööda, siis see on sellepärast, et ma lähen kohe mandli õpile. Mandlid ju hästi suured. Ja. Näita. Hellalt hoia mind, jo vastavad sõnu vaid kuulata su embuses ma võin. Nexus! Oh my god! Mis asi see nüüd oli? Kas see võis olla pilvede alt või? Ära minult küsi, sest sa tead väga hästi. Nagu ma ei ole vaataja, ma ei ole kunagi nagu vaadanud, aga minust... Brigitte on seal ka ju, ma tean, et Grete on seal. Grete on seal mängib. See vist sai läbi vist või? Minust ikkagi käib ta rääkis. Ma kuulsin kuskil viimane aeg pidi olema. Aga ühesõnaga. Laura... Me peame ikka veel üksteist nagu paar päeva veel kuskil, paar nädalat kuskil eemal olema, me samal ajal ütleks, aga ühesõnaga. Aga see Grete mängib Laura nimelist, siis ta tegeles küll, aga ma ei tea, kas Brigitte seal mängis, aga mis ta on nagu see, mis ta muidu ei Laura kutsub? Kuskil mingi behind the scenes ja Brigitte on samasugune. Brigitte mängis ise ennast ju. Seva, miks nii toksik? Mina, kes sündis Eestis. Tagasi. Järgmisel päeval narasumane. Ma siin Oreo küpsile, ütlesin sibulne. See on nagu... Ma võin öelda ju. Muidugi. Sa ei või. Ütle see Esta, eks ole. Ütle kui julged. Tegelikult sa võid, sul on see free pass. Ei, aga tegelikult see oli lihtsalt endale päeva ka puid. See oli content. Podcasti terviseks ja Luuna terviseks. Täpselt. Kas see juba on kõik... No nädalavahetusel oli see täpselt samasugune. Juba kõik tehnika on lappes e-reas. Nädalavahetusel see laud kleepus, tilkus kõigest muust jamast, mitte meie... Lihtsalt ütle, jah, see laud tilkus alkoholist, kleepus alkoholist. See laud tilkus kõigest muust peale meie... Me jõime selle šampapudeli ära, pärast seda olime ikka päris küpsised. Kas sa saad aru? Läksime Tartusse ka pärast seda. Jah, läksime Tartusse. Kas sa saad aru, et on aegu läinud mööda, mitte väga palju. Nii-öelda siis tähendab sellest, et kui see
laud siia tuli, aga selle laua peal on juhtunud juba nii mõndagi. Nii mõndagi on nähtud. Nii mõndagi on nähtud. Ma vist isegi hakka detailidesse ei ole mõtet. Ta juba eelmises podcasti episoodis kuulsite, mis seal võib-olla ühe korra juba oli ja siis võib-olla me oleme ise selle vuuganud selle laua peal. Selle laua peal on tantsinud terve bänd. Ja siis on Eesti Laulul. Need väga tore. See laud on igal juhul sisse ristitud. Üks asi on siit küll puudu. Saad üle lihtsalt siuksed kontserdid käivad sinna ebareaalne. Tervitused lauameistrile, kes selle tegi. See laud peab imeliselt hetkel veel vastu. Veel. Robin arvamas, et tantsib tektoonikud, aga mis me ikkagi saime? Uskuge või mitte, aga first take. Minu puhul uskumatu, antud juhul, sest et kõik sammud... Oli vist küll, jah? Me korraks tegime läbi, panime kes salvestama. Jah, see oli first take. Vau, tubli Robin. Sulle. See hetk, kui Andreil üks React video toob rohkem raha sisse kui sinu kuupalk. See oli vist see, kui Rass pani mingisugune 1,5 või 2 kilo lihtsalt donate'is. Rass on ära kadunud. Oi, Rass, kurat. Kus ta on? Ei tea, jah. Meelis on ka kadunud. On, jah. Kõik on raha viia pand, jah. Robin once said. Mis see on? Mis see on? Siis on kindel, et selleks ajaks, kui pidu hoo sisse saab, on meie vallalised juba tuttu ära. Kui te panite seda meest ära, niimoodi tantsib, siis isegi mina ei ole nii sitt tantsija said. Are you sure about that? Tissidest ma ei ole kunagi ära. Kas just ütlesid just täpselt sama lause podcastis ka, et tissidest... See ongi minu trademark nüüd, et osutad tissidest ma ei ütle ära. Sellepärast peab OnlyFansi video tegema. Aga saad aru, sa selle tektoonikuga sa ei saagi just kunagi rahuna. See läheb sinuga elu lõpuni läheb kaasa. Pane korra alguses see, et kas see tüüp, kuidas ta tantsis, kas ma olin nagu tõesti hullem või? Vaatame ka. Sääks, kui pidu hoo sisse saab, on meie vallalised juba tuttu ära. Ta isegi tantsis paremini natuke. Arvad või? Aitäh. Armastan teid, Andrei ja Robin, kogu südamest. Meie sind ka. Jaa, väga armas, aitäh sulle. Meie sind ka. Andrei ja BSA, no näed, polnudki nii hull, eks. Lähme nüüd maksame su sellele. Oh my god, bro. Saadame selle Brigittele. Oh my god. Saadame selle Brigittele. See on content, paneme talle selle. Saadame talle selle. Hashtag autotune. Beatrice, laula meile midagi ilusat. Aga vanemam, ma ei oska laulda. Ja ongi kõik. Reddit sai siis täna selline meil. Vana Jaana. Reddit on pull ikka. Palun postitage sinna igast. Tehke see sõnastik ära. Pange meeme lihtsalt. See on nii pullen. Mingi vend nagu... See on nii teistsugune content ka. Mingi vend reaalselt nägi vaeva selle tektooniku sellega, kes pani selle John Cena nagu rets. Nii karm töö tegelikult, et sa võtad ette selle teed ära. Väga lahe, aitäh. Aga ühesõnaga jah, sõbrad, nagu lubatud sai, siis meil hakkab contenti ikka päris korralikult tulema. Me oleme kõik ära planeerinud ja tuleb väga magus content. Tuleb. Siia kanalile, põhikanalile, Robini kanalile, podcast. Nüüd me saame actually hakata päriselt majandama selle villaprojektiga. Jääge ootama, näeme teiega juba siis järgmises videos. Tšau, paka!